Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Nabiyina Habibina wa Syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa barik wa sallim. Khususan ila jami'il malaikatil muqarrabin wal awliya wa syuhada as-salihin. Khususan ila sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Khususan ila Ki Abdullah bin Husain, Kiai Haji Abdul Wakil Abdullah, Kiai Haji Hasan Abdul Ghaffar. Khususan ila al-mu'allifatil kitab Almarhum As-Sayyid Ahmad Al-Hasyim. Khususan ila Mukarram Kiai Haji Husain. Allahumma rzuqna ilman. Bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir umurana. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hadis 1491. 1491. Wa rawa bân ariwayat Muslimun pasèra Imam Muslim. An Suhaibin, hadis katorot dhâri Suhaib. Radhiya, moghâ-moghâ ridha'a Allahu pasèra Allah anhu dâ' ka Suhaib. Qala, adhâbu pasèra Suhaib. Qala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaban karna menga'. Ajaban karna menga', heran, takjub. Li amril mu'mini, è kaandi' parkarana orèng mukmin. Rasulullah nèka adhâbu dalam kondisi heran, dalam kondisi takjub, menga' terhadap satu perkara, terhadap satu urusan yang dimiliki oleh orang mukmin. Mukmin. Napa amrul mukmin yang dimaksud? Inna amrohu, saongghuna parkarana mukmin, kullahu sadhâjâna amrun, lahu è kaandi' mukmin, khairun panèka lebbi bhâghus. Khairun panèka lebbi bhâghus. Segala bentuk apapun yang dimiliki oleh seorang mukmin, nèka kesemuanya adalah baik. Kesemuanya adalah positif. Mangkana sampai membuat heran terhadap diri Kanjeng Nabi. Walaisa bân tadâ'. Dzalika ponapa ka'dissa amruhu. Li ahadin è kaandi' sèttong orèng laèn. Li ahadin è kaandi' sèttong orèng laèn. Otabâna sèttong laèn orèng. Bârâmma? È kaandi' sèttong orèng laèn. Artinya, hanya mereka yang berpredikat orang mukmin mempunyai ataupun memiliki hal ini. Di luar orang mukmin tidak memiliki. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, sè sampè' membuat Kanjeng Nabi dhibi' nèka merasa takjub, merasa heran. Illa angèng lil mu'mini. Illa angèng lil mu'mini panèka è kaandi' mukmin. Panèka dhâri ka'dimma? Khobarra laisa. Apa sebenarnya yang membuat Kanjeng Nabi nèka takjub, yang membuat Kanjeng Nabi nèka merasa heran terhadap urusan ataupun perkara yang dimiliki oleh seorang mukmin, sehingga tidak dimiliki oleh orang-orang yang lain selain mukmin? Tum, in asabat, lamun tèbâ, hu dâ' ka mukmin, in asabat, lamun tèbâ hu dâ' ka mukmin, sarra'u ponapa kabhunga'an. Mon tèbâ dâ' ka orèng mukmin, tèbâ dâ' ka orèng sè bhâghus è dâlem tèngka polana, bhâghus pola pikirnya, maka syakara, maka syukur pasèra mukmin. Karena orèng mukmin nèka andi' pangartèyan. Orèng mukmin nèka punya keimanan. Sehingganya ketika terjadi sesuatu, sesuatu itu berbentuk kebaikan, nikmat, sehat, sempat, dan lain sebagainya, tindakan yang dilakukan oleh orang mukmin adalah syakara. Napa syakara? Bersyukur. Karena di satu ayat juga dijelaskan, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ketika kita mendapat satu nikmat, mendapat satu kebaikan, mendapatkan sesuatu yang selama ini kita harapkan, maka yang harus kita lakukan adalah bersyukur. Jika bersyukur, dhâbuna Allah, "La azidannakum." Mesti, sudah pasti Allah akan menambah terhadap apa yang diberikan oleh Allah yang berupa nikmat. Kelanjutan ayat, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Akan tetapi, jika kalian kufur, jika kalian menghambur-hamburkan kenikmatan atau menyalahgunakan kekayaan yang diberikan oleh Allah, maka terimalah azab yang sangat pedih dari Allah. Nèka. Makana orang mukmin nèka, kalau boleh saya katakan, nèka eksklusif, istimewa. Bârâmma istimewa? Èngghi, pertama nèka, ketika ngollè nikmat, nèka yang dilakukan adalah bersyukur. Bârâmma mangkèn misalkan bânnè orèng mukmin, ta' andi' iman, ta' andi' pangatako' dâ' ka Allah, ta' andi' rasa èman, bârâmma? Yang jelas, ketika èberri' kekayaan berupa uang misalkan yang begitu banyak, yang jelas karena di otaknya adalah sudah tidak ada pikir-pikir positif, di hatinya sudah tidak ada keimanan, yang jelas menghambur-hamburkan uang, berfoya-foya adalah jalan yang akan mereka tempuh ataupun cara yang akan mereka lakukan. Bânnya' kan? Bârâmma ghi misalkan mangkèn bâdâ orèng Islam ghi, tapè masih lebur menghambur-hamburkan uang, berfoya-foya, boros è dâlem kaodi'ânna. Èngghi ghânèka perlu dipertanyakan, itu mukmin sejati ataukah hanya mukmin sebatas KTP? Terros, fakana, maka bâdâ ponapa syukur, khairan panèka lebbi bhâghus, khairan panèka lebbi bhâghus, lahu è kandi' mukmin. Nèka sè pertama, mangkana orèng mukmin nèka istimewa. Tong, nomor dua, wa in asabat, bân bilâ tèbâ, hu dâ' ka mukmin, dharra'u, ponapa bahaya, dharra'u, ponapa kamalaradhân, kesulitan hidup, misalkan, kekurangan dalam ekonomi, misalkan, otabâna musibah datang silih berganti, kèng sè èteppa'è otabâna sè ètèbâna teppa' ka orèng mukmin, apa tindakan ataupun respon dari orang mukmin tersebut? Adalah napa? Sabara, maka sabbhâr pasèra mukmin. Mon musibah otabâna kamalaradhân otabâna kesulitan dalam ekonomi menimpa terhadap orang mukmin, mereka tidak akan menggerutu, mereka tidak akan mengeluh. Tetapi yang dilakukan mereka adalah bersabar. Kaulâ bân sampèyan mangkèn tinggal nalèktèki, tinggal mèkkèr mangkèn. Kaulâ bân sampèyan nèka napa tamaso' dâ' ka mukmin sejati, napa mukmin nèka sè hanya sebatas mengakui? Kalau bukan KTP. Misalkan èkèrèm, ta' dhuli èkèrèm, nèka sabbhâr napa enten? Mon kita sabbhâr, jhâ' ngal-bângal ngoca' mukmin. Mon ampèyan ècapo' korèng sakonè', capo' bubudun sakonè', langsung mènta palèmana, otabâna mènta telpon ka orèng seppona, tanya'aghi, "Ampèyan mukmin napa emmo'?" Mon mukmin nèka, santrè nèka kodhu kowat, bhindhârâ. Santrè nèka ta' polè cèngèng, santrè nèka ta' polè mèntal kerupuk, ten. Ècapo' korèng sakonè' molèya. Kopèng bârâ sakonè' nyambibi' pon molèya, pon. Molaè mangkèn, korèng sè anyapo' korèng, mon ta' sampè' naè' tingkat, naè' level, sè anyama kelintra, ngghi. Kelintra, ngghi. Otabâna ghun bubudun, mon ta' sampè' naè' level anyama burca', ta' osa palèman. Anapa polana? Anapa pondhuk nèka tèghâ? Enten. Pondhuk nèka ta' tèghâ, pèra' nèser ka ampèyan. Mon ampèyan lako palèman, dhâggi' buntut-buntutnya, di-budi-budina, kora, di-budina, ampèyan nèka ta' pernah, pas. Bilâ ta' pernah, ampèyan jelas nyèksa dâ' ka orèng towana. Bilâ pon nyèksa dâ' ka orèng towana, sè jelas orèng seppo nèka dâ'-bâdâ tèmor pagghun entar ka pengurus kaangghuy asapora atas kasalahan ana'na. Sè ana'na man-manyaman è bengkona. Amaèn PUBG bân HP-na. Ta' onèng orèng towana èsèksa ka bârâ' ka tèmor èkala patèna. Ampon karè dusana. Pèra' abit è pondhuk ta' ngaollè ka èlmona. Tingghâna. Nah, ghânèka. Fakana, maka bâdâ ponapa sabbhâr, khairan, panèka lebbi bhâghus, lahu, èkaandi' mukmin. Dhâddhi nga' ghânèka sampèyan. Kaulâ ta' osa mengklaim sampèyan nèka mukmin sejati atau bukan, santri sejati atau bukan. Bagaimana respon otabâna perilaku karakternya sampèyan di setiap hari, ghânèka pon jawabannya. Mon sering menggerutu, sering berkeluh kesah, merasa ta' pernah è pondhuk, otabâna pèra' korèng sakonè' molèya, panas sakonè' mènta sorat misalkan, otabâna sakè' tabu sakonè' pon mènta telpon, ghânèka bânnè santrè sejati ghi' anan. Pon ghi? Oke. Pasabbhâr. Ollè kanè'matan ampèyan asokkor, ollè musibah otabâna kesulitan otabâna kamalaradhân ampèyan kodhu sabbhâr. Ghânèka santrè. Ghânèka mukmin sejati. An-nasru. An-nasru tènèng pertolongan. Ma'as sabri panèka abhâreng sabbhâr. Ampèyan sabbhâr ghâllu terhadap ujian yang menimpa ampèyan, ta' berkeluh kesah, ta' ngo'-ngo'an dâ' ka Pangèran, insyaallah ampèyan bhâkal ngaollè pertolongan. Ampèyan jhâ' dhuli ango'-ngo'an dengan kesehatan otabâna rasa sakitnya ampèyan otabâna kesulitan yang menimpa ampèyan. Ngo'-ango' lebbi baik ampèyan apèkkèr ghâllu. Sebelum ampèyan nèka ngo'-ngo'an otabâna berkeluh kesah dâ' ka Pangèran terhadap penderitaan otabâna sakè' sè èalami ampèyan, ampèyan lebbi baik apèkkèr ghâllu. Napa pèkkèranna kaulâ bân ampèyan yang harus dilakukan? Kaulâ nèka sakè'na coma samènggu. Otabâna ècapo' bubudun pèra' 3 arè. Otabâna ècapo' korèng pèra' satengnga bulân. Bârâssa ampèyan molaè lambâ' bârâmpa taon. Ma' ampèyan nèng-onèng lasu pèra' 3 arè, Polana bubutun ta' dhuli lettu, misalkan, anèka bubutun molè ghellâ'. Otabâna korèngnga ta' dhuli bârâs, bânnya' ola'na è tanangnga, misalkan. Sampèyan la songo-ongowan, jhâ' Pangèran la ta' nèser sakalè ka engko', bâri' la bubutun, satèya la korèng, ara' kopèng, ella la paling tadâ' polè apa manossa sè èpasakè'a polè ta' engko'. Bânnè nga' ghânèka, bhindhârâ. Anèka kodhu sabbhâr, dhâggi' mon pon sabbhâr, kamoljâ'ân nèka pagghun dâteng dengan sendirinya. Amin, Allahumma amin. Sampèyan bâdâ è pondhuk nèka kodhu pasabbhâr jhughân. Sobbhu biyasana sampèyan ngerrok ghi'ân sampè' tèra' tana, tapè karna bâdâ è pondhuk, èjâgâi kaangghuy atahajjud. Karna bâdâ è pondhuk, sobbhu sampèyan sè biyasana pokol 4.30, aobâ ka pokol 3.30. Èngghi. Bhâjâng hajat sampèyan è compo'na biyasana ta' sakalè, ten. Otabâna isa'na ta' sakalè kèya. Tapè sampèyan sabellunna tèdung èpabhâjâng hajat ghâllu è pondhuk. Sampèyan ghânèka kesemuanya kodhu sabbhâr. Karna sampèyan secara tidak langsung, kalau sampèyan nèka berpikir secara jernih, èghi'-ghighhi' pateppa', ghânèka kaangghuy kamoljâ'ânna sampèyan. Bagaimana sampèyan tidak menjadi orang mulia sebelum sampèyan nèka tèdung? Nèka pon dalam kondisi yang diwudu. Sabellunna tèdung sampèyan ghi' ibadah dâ' ka Allah, ghi' nyebbhut, ghi' enga' dâ' ka Allah. Èngghi kan? Èngghi. Sobbhu nèka torana kaulâ bân sampèyan orèng munafik napa enten? Mon bâdâ orèng lebur ta' sobbhu, tekka' kosè nondhu sakalè, tasbihna kosè rajâ. Pagghun namanya munafik kèra. Sobbhuna la ko' ta' sobbhu, ro. Bâdâ ghânèka? Bâdâ kan? Bâdâ. Bânnya' mala. Tinggal tasbihna ko' tekka' kosè rajâ. Songko'na potè-potèyan bân sè laèn. Tapè sobbhuna ta' sobbhu, tadâ' ghânèka, ten. Dhâddhi manossa nèka jhâ' tèpo kalabân bungkus. Tapè bârâmma atè nèka sè teppa' karettegghâ bân amal ibadah sè karadduwâ dâ' ka Allah. Jhâ' nèpo manossa, bhindhâr. Ta' ollè. Mon sampèyan nèka berbuat baik pèra' karna terro èalemma manossa, adâ' ghânjhârân sè bhâkal èkaollè mon sampèyan sè èkaollè pèra' lemma-lemma manossa ghânèka. Bilâ pon manossa sè ngalemma sampèyan matè, èngghi tadâ' matè, ghânjhâr-ghânjhârânna adâ' pon. Obus. Mangkana kaulâ pernah ngoca', kan, jhâ' ngarep dâ' ka pangalemma manossa. Napa polè berharap pada manusia. Mon berharap ke manusia nèka akan berakhir dengan derita. Tetapi ketika mengharap Allah Maha Pencipta, insya Allah akan berakhir dengan bahagia. An-nasru tènèng pertolongan. Ma'as sabri panèka abhâreng sabbhâr. Wal faraju tènèng kabhunga'an. Wal faraju tènèng kabhunga'an. Ma'al karbi panèka abhâreng kasossa'an. Ingat, di balik suka, di balik bahagianya empèyan, nèka pasti bâdâ derita. Empèyan bân kaulâ mangkèn lakar seakan-akan napa, enga' ka peribahasa. Napa peribahasa? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepi. Bersakit-sakit dahulu dengan payahnya ajar, tapi nanti di kemudian hari empèyan akan memperoleh kemuliaan. Tinggal pasabbhâr empèyan. Mangkèn empèyan biyasana tèdung bâri', ta' tèdung bâri', biyasana ghulâ empèyan tèdung èjâgâi kaangghuy asakola. Otabâna diniyah serba aktif, misalkan ghuruna ta' bu-ambu maso', misalkan. Empèyan jangan menggerutu, empèyan jangan apa, jangan membuat jembatan kecil, ta' osa dheng-mareddheng, ten. Ghânèka semuanya adalah untuk kemuliaannya empèyan, untuk masa depannya empèyan. Ngghi. Di balik napa? Kesulitan, pasti ada kemudahan. Di balik duka, pasti ada duka. Habis gelap, terbitlah terang. Apa? Wa inna bân saongghuna, ma'al usri panèka abhâreng kamalaradhân. Yusron tènèng kaghâmpangan. Wa inna bân saongghuna ma'al usri panèka abhâreng kamalaradhân, yusron tènèng kaghâmpangan. Di balik kesulitan yang dialami kaulâ, di balik penderitaan yang dialami kaulâ, pastikan di suatu saat pasti ada hikmah yang akan kita peroleh. Oke? Inna saongghuna, nèka mempertegas polè, inna saongghuna ma'al usri panèka abhâreng kamaratan, yusron dhinèng kaghâmpangan. Mangkèn ampèyan lakar bâk sulit ghâllu, mangkèn ampèyan bâk malarat ghâllu. Tinggal sè anyama perjuangan, bhindhârâ, pasti membutuhkan pengorbanan. Ampèyan jhâ' ngarep bhâkal ngaollè kabhâghusân, ampèyan jhâ' ngarep bhâkal ngaollè èlmo, sementara nèka ta' pernah paya è dâlem malawan kapayan ampèyan dâlem nyarè èlmo. Tegas polè Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti, "La tarum ilman wa tatrukat ta'ab." Jangan kamu berharap sebuah ilmu, sementara ampèyan nèka ta' pernah paya, ta' pernah bângal untuk malawan paya. Lempo langsung tèdung. Katondhu langsung marobbu, soro ngapallaghi, ta' ngapallaghi. Ka'imma ampèyan bhâkal ngaollè èlmo, ka'imma ampèyan bhâkal ngaollè dârâjhât sè tèngghi. Sementara untuk mencari ilmu, mendapatkan ilmu yang banyak, mendapatkan kemuliaan yang tinggi, ampèyan nèka kodhu ada perjuangan. Harus ada usaha. Mon tadâ' usaha, mustahil bhâkal ngaollè napa yang akan kita harapkan. Mon tadâ' perjuangan, jhâ' ngarep, bhindhârâ. Ampèyan jhâ' ngarep suatu keindahan, mon ampèyan nèka ta' pernah berjuang untuk melawan mendapatkan keindahan. Jangan pernah berharap mutiara di dasar lautan, sementara ampèyan nèka malah berdiam diri di pinggir lautan. Ampèyan bhâkal ngaollè bhârâng sè bhâghus, sementara ampèyan tadâ' usaha. Mustahil. Ghânèka sè èkoca' litamanni. Napa litamanni? Bu, ta' kèra. Ad-darsu. Bânnè, anona mobil, loh. Ad-darsu dhinèng pangajhârân as-salasuna sè nomer 30, fi fadlil Qur'ani panèka è dâlem kaotama'an Al-Qur'an, wa tilawatihi bân polè maca Al-Qur'an. Fasal pada pasal 30 akan menjelaskan keutamaan Al-Qur'an. Napa Al-Qur'an? Al-Qur'an nèka adalah dhâbuna Allah, kalamullah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Manabi langsung dari Allah ka malaikat Jibril, ka'issa' disebut hadits qudsi. Manabi dari Allah ka malaikat Jibril, dari malaikat Jibril ke Nabi Muhammad, itu disebut Al-Qur'an. Dalam tujuannya, Al-Qur'an nèka bâdâ tello'. Al-Qur'an nèka bâdâ tello'. Tojjhuwân Al-Qur'an nèka bâdâ tello'. Fal Qur'anul Karim nuzila li umuri salasatin. At-ta'abbudu bi tilawatihi. Sèttong, tojjhuwân Al-Qur'an nèka turun nèka akan menjadi suatu ibadah bernilai baik bagi mereka yang suka membaca Al-Qur'an. Kaulâ bân sampèyan nèka sanapa kalè sèyang malem sè maca Al-Qur'an. Sementara tujuan, salah satu tujuan, dalam hal ini ada tiga, nèka at-ta'abbud bi tilawatihi. Akan bernilai ibadah bagi mereka yang suka baca Al-Qur'an. Nomor dua, wa fahmu ma'anihi. Bânnè pèra' èbâca, bhender. Al-Qur'an nèka bukan hanya sekedar dibaca. Okelah dibaca, ghânèka akan berdampak otabâna mendapatkan nilai otabâna pahala bagi yang membaca. Tetapi tidak hanya seperti itu. Tetapi juga ada wa fahmu ma'anihi. Memahami makna yang terkandung dalam Al-Qur'an. Karena mon pèra' èbâca malolo, mon pèra' èbâca malolo, ampèyan pas ta' onèng dâ' ka kandungan otabâna makna yang ada di dalam Al-Qur'an, bisa-bisa ampèyan dhâggi' memahami Al-Qur'an nèka hanya setengah-setengah. Kaulâ pernah mangghi bilân sèttong orèng dâ'-kandâ'ân bân kaulâ mengartikan "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin". Wa'bud artèna, wa'bud mon los-loros, lho. Wa'bud, aibâdâ bâ'na, rabbaka dâ' ka Pangèranna bâ'na, hatta sampèya ya'tiya dâteng, tekka ka dâ' ka bâ'na, al-yaqinu ponapa kayakinan. Berarti mon maknaè los-loros, bilâ kaulâ bân sampèyan nèka pon yakin, berarti soro ambu aibâdâ dâ' ka Pangèran. Bânnè ghânèka, ghi? Mon nyatè Rasul kan ghânèka. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Tuhanmu sehingga datang sebuah keyakinan. Bânnè ghânèka, al-yaqin nèka iyâ tafsiranna adalah al-maut. Dhâddhi kaulâ nyembâ dâ' ka Pangèran, aibâdâ dâ' ka Pangèran sampè' pada titik akhir hayatnya kaulâ. Dalam hal ini sampè' matè. Mon artè los-loros, bilâ yakin, ambu la. Tapè mon bhindhârâ, bhunten, èsellè' ghâllu ma'nana. Bukan hanya seperti ini. Tèngghu tafsiranna. Teppa' enten al-yaqin nèka bermakna yakin. Teppa' enten ghân ka'iyâ pèra' aibâdâ. Bilâ pon marè aibâdâ, yakin dâ' ka Allah, ambu pon. Mata abhâjâng, yakin la engko'. Mambu apowasa, yakin la. Nya' ghâllu molè lambâng apowasa. Misalkan. Mambu tahajjud, mambu duha, mambu hajat. La, ta' nemmo bâddhâ jâ' ghânjhârân. Macem-macem. Karna kaulâ bân sampèyan nèka padâ ta' èpangghi, ibâdâ kaulâ sè bân sampèyan nèka sè kamma sè paraddhu. Mangkana kaulâ bân sampèyan diciptakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hakikat penciptaan manusia kaulâ bân sampèyan nèka diciptakan di muka bumi ini adalah untuk beribadah. Napa dengan beribadah nèka kemudian Pangèran bhuto? Enten. Bânnè Pangèran bhuto dâ' ka ibâdâna kaulâ bân sampèyan. Justru ibâdâna kaulâ bân sampèyan nèka sebagai bekal ibâdâ, sebagai bekal untuk akhirat ketika kaulâ bân sampèyan nèka ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor tello' napa? Wal amalu bihi. Tojjhuwân Al-Qur'an, sampèyan maca ollè ibâdâ, mahami ma'nana, nomor tello', mengamalkan apa yang tertera, apa yang ada dalam Al-Qur'an. Terus. Qala adhâbu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Qul, dâ' ka dhâbu qul. Qul, ngoca' bâ'na Muhammad. "La in ijtama'at al-insu." Dâ' ka dhâbu, "La in ijtama'at al-insu." La in ijtama'at, tantona kodhu akompol. Al-insu pasèra manossa. Wal jinnu bân polè jin. Manossa, jin. Sampèyan manossa napa jin? Manossa napa jin? Oke. Ala ayya'tu, atas kodhu nekka'aghi pasèra jin bân manossa, otabâna manossa bân jin, nekka'aghi otabâna madâteng bimitsli hadzal Qur'ani, kalabân sapadâna ghâpanèka Al-Qur'an. Seandainya jin dan manusia berkumpul untuk menciptakan, untuk membuat satu kalimat yang bisa menyamai terhadap bahasa Al-Qur'an, bârâmma? La ya'tu, la ya'tuna, maka ta' bhâkal nekka'aghi pasèra jin dan manossa, bimitslihi, kalabân sapadâna Al-Qur'an. Dhâddhi nèka misalkan bâdâ orèng sè ta' parcajâ bahwa Al-Qur'an nèka kalamullah. Kan bâdâ sè ngoca' Al-Qur'an nèka buatan manusia. Bâdâ sampè' sè ngoca' bahwa Al-Qur'an itu hasil karya Kanjeng Nabi. Bâdâ sè ngaghânèka. Mangkana sakalè ètantang, dalam hal ini tantang sakalè. Iyâ mara, mon bâdâ lakar manossa rèya. Misalkan Al-Qur'an jâ disangkanya sebagai hasil karya Kanjeng Nabi, berarti bhâkal bâdâ kèya manossa sè bisa menyamai, membuat juga karya yang bisa menyamai Al-Qur'an. Tapè tadâ'. Sampè' mangkèn nèka, berabad-abad, mulai Kanjeng Nabi nèka diutus, mulai Al-Qur'an nèka diturunkan, tadâ' ten orèng sè bisa menyamai terhadap fadilah-fadilah, keutamaan otabâna rahasia-rahasia yang terselip dalam Al-Qur'an. Keindahan bahasa yang digunakan, diksi yang dipilih dalam kalimatnya nèka beda. Tinggal mako sè ahli sastra sakalè ca'èpon sè kanto nèka èpakompol. Ahli bahasa èpakompol. Orèng-orèng sè lakar kècca' è dâlem pembicaraannya èpakompol pas aghâbây kalimat sè bisa membanding Al-Qur'an, nèka kesemuanya takkan bisa menyamai. La ya'tuna bimitsli. Ta' bhâkal bisa, ta' bisa-bisa tekka untuk bisa menyamai hasil karya atau apa? Al-Qur'an. Walau kana, sanajjân bâdâ, ba'duhum, pasèra sabâgiyân jin bân manossa, li ba'din, dâ' ka sabâgiyân sè laèn, arembu' maksodda, bâdâ jin sè palèng pènter bân manossa sè palèng intelek, misalkan, akompol kaangghuy menciptakan bahasa, kalimat yang menyamai Al-Qur'an, bârâmma? Takkan bisa. La ya'tuna bimitslihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahiran, panèka orèng sè nolongè. Dhahiran panèka orèng sè nolongè. Walaupun mereka saling bantu-membantu di dalam mendatangkan bahasa, otabâna memilih bahasa, diksi ca'na sè kaulâ ghellâ', nèka ta' bisa, ten, untuk menyamai keindahan Al-Qur'an. Bân polè dengan Al-Qur'an bânnya' huwa syifa'un. Al-Qur'an nèka merupakan obat. Tadâ', ten. Torè, buktikan, torè. Buktikan, torè. Bâdâ'â orèng bânambhâ sakè' ghighi otabâna sakè' kopèng, ghellâ' bâb bubudun otabâna korèng. Ètambâi kalabân bâcaan salaèn Al-Qur'an, bâdâ? Enten mè' pas èberri' pantun mèyan. Mè' temmo èberri' pantun sampèyan. Obu' pandâ' jhâ' mènnya'è, ollè ta' nyapcap ka sampèrra, èko. Mon sè lambâ' ta' osa kènga'è, ollè ta' arosak ka pèkkèrra, èko. Misalkan. Misalkan, bâ' ghânèka dhâddhiyâ bârâs ka panyakè'na, ta' bisa, ten. Pagghun bâdâ bâcaan yang merupakan satu bagian dari Al-Qur'an. Pagghun èbâca. Palèng tidak èngghi sholawat. Ècapo' sèhèr misalkan. Pagghun Fatihah, Qulhu, Falaq, An-Nas, Ayat Kursi. Ghânèka pagghun ta' kèra èbâca sastra, ten. Dalam keheningan malam, iyâ. Èserpaghi ka engnga. Otabâna sakè' ghighi, mèyan. Cakrawala begitu indah dengan gemerlap bintang dan, iyâ. Sajân sakè' ghighina, gitu. Ta' osa, ghânèka napa, ghi? Ghânèka membuktikan bahwa tadâ' bahasa yang lebih indah, tadâ' mukjizat yang lebih kuat dibanding Al-Qur'an. Tadâ', ten. Mangkana dipertegas nèka neng Al-Qur'an, seandainya jin dan manusia berkumpul untuk membuat satu kalimat yang bisa menyamai Al-Qur'an, la ya'tuna bimitslihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum," tènèng palèng bhâghussa sampèyan kabbhi. Sampèyan terro palèng bhâghus, kan? Is the best. Manusia terbaik. Ngghi. Daripada dhâddhi manusia jhubâ', kan bângo'. Dhâddhi manusia terbaik. Menjadi baik itu baik, berbuat baik itu baik. Yang tidak baik adalah mengaku manusia paling terbaik. Khairukum, tènèng palèng bhâghussa sampèyan kabbhi, bhindhârâ. Man panèka orèng. Man panèka orèng. Ta'allama, sè ajhâr pasèra orèng. Al-Qur'ana, dâ' ka Al-Qur'an. Sebaik-baik kaulâ bân sampèyan, insan manusia terbaik, santrè sè bhâghus, manossa sè molja, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ta'allamal Qur'an." Orang yang belajar Al-Qur'an. Bukan hanya belajar, belajar dalam segi bacaan, belajar dalam segi tajwidnya, belajar dalam segi makna-maknanya, juga napa? Wa 'allamahu, bân ngajhârraghi Al-Qur'an. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka maollè predikat terbaik, manusia terbaik, nèka dua yang bisa kita lakukan. Mudah sebenarnya. Mon kaulâ ghi' bisa melawan nafsu, otabâna malawan rasa males sè bâdâ è bâdân, nèka duwâ' kaulâ bân sampèyan nèka untuk dhâddhi manusia terbaik. Napa? Yang pertama, apa? Ta'allamal Qur'an, bân nomor dua ada allamahu. Belajar Al-Qur'an, kemudian setelah kaulâ onèng, paham bân bisa ngamallaghi, kemudian mengajarkan pada yang lain. Karena di hadis lain juga ada, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah mereka yang bermanfaat kepada manusia yang lain. Iqra'u, iqra'u, maca sampèyan kabbhi. Al-Qur'ana, dâ' ka Al-Qur'an. Iqra'u, maca sampèyan kabbhi, Al-Qur'ana, dâ' ka Al-Qur'an. Nèka lho, bâdâ bocoran nèka ka sampèyan. Èdingngaghi, ghi. Anapa kaulâ bân sampèyan nèka ma' kodhu lebur maca Al-Qur'an? Karena kaulâ bân sampèyan nèka manossa sè serba kakorangan. Manossa sè serba sala bân loppa, tor bânnya' dhusa, walaupun ta' pangrasa. Dhân bâdânna bân arè pèra' dhusa. Loppa dâ' ka Pangèranna Sè Mahakobâsa. La soghâ bhâi sabiyasa, jhâ' ghânèka dhusa sè bhâkal nyèksa. Dâ' kaulâ bân sampèyan lagghu' neng è naraka. Napa bocoranna? Nèka hadis Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun." Barang siapa membaca satu huruf dari Al-Qur'an. Indara? Satu huruf. Satu huruf. Bânnè satu kalimat, satu huruf. "Man qara'a harfan min kitabillah." Barang siapa yang membaca satu huruf dari Al-Qur'an, "falahu bihi hasanatun." Maka baginya adalah satu kebaikan. Empèyan ngoca', "Alif Lam Mim, Yasin, Toha, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sin, Qof." Otabâna Nun, Qof. Misalkan. Nèka falahu bihi hasanatun. Empèyan sudah memperoleh, mendapat satu kebaikan. "Wal hasanatu bi asyri amsaliha." Sedangkan satu kebaikan akan dilipatgandakan menjadi 10 kebaikan. Ngoca' nun bhindhârâ ollè 10 kabhâghusân. Ngoca' nun. "La aqulu," dhâbuna Kanjeng Nabi, "la aqulu," ta' ngoca' sèngko', ta' adhâbu sèngko', "Alif lam mim, alif lam mim harfun," sahurup. Enjâ', engko' ta' ngoca' Yasin rèya satu huruf, Alif Lam Mim satu huruf, Kaf Ha Ya Ain Sin Qaf satu huruf, otabâna Ha Mim Ain Sin Qaf karo satu huruf. Napa? Walakin tatapèna alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Berarti kaulâ mon bân sampèyan nèka mon maca alif lam mim sudah mendapat tiga kebaikan. Kemudian dilipatgandakan dari 10, berarti menjadi 30. Kaulâ ngoca' Yasin ollè 60 pon. Ollè 20. Ngoca' nun ollè 10 kebaikan. Ngoca' alif lam mim ollè 60 kebaikan. Bârâmma mangkèn mon sampèyan maca Yasin dalam setiap harinya? Berapa kebaikan sampèyan sè diperoleh oleh sampèyan? Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' sadar. Torè molaè mangkèn, obâ. Sè asalla males, mangkèn pabhâjheng. Sè asalla molaè bilân lako mata pellem, sakejjhâ'-sakejjhâ' tèdung, sakejjhâ'-sakejjhâ' awai, mangkèn obâ. Pasemangat ajhâr. Sè ta' pernah, mangkèn obâ papernah. Napa sè pèkkèranna? Jhâ' mangkèn ghi' sampèyan tangghunganna orèng towana. Sampèyan mangkèn manyèttong bân èlmona, ajhâr è pondhuk patennang bân èlmona bân kètabbhâ. Molaè sampèyan dhâddhi orèng molja neng è dhunnya bân lagghu' neng è akhèrat. Ghi? Bisa dipahami, ghi? Obâ, jhâ' lako nangès bhindhârâ. Napa sè èkatangès? Enga' ka orèng bengkona. Jhâ' sampèyan bân Jumat lako èkèrèm. Bâdâ mènta tello kalè samènggu. Kaulâ lambâ' satengnga bulân bhindhârâ. Kadhâng bilâ dâpa' satengnga bulân, tadâ' orèng towa ta' dâteng, Artèna kaulâ teppa'na ghânèka pèra' odi' ngarep ta' bisa mangghi dâ' ka sè arep. Orèng seppo, dalam hal ini orèng seppo. Kadhâng pèra' kèrèmanna sè èpakèrèm. Bu mangkèn laèn, la subuh arè. La tello arè pèra'. Jum'at èkèrèm, Ahad èkèrèm, Salasa èkèrèm, Jum'at èkèrèm polè. Bilâ kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng dewasa? Sampèyan mangkèn nèka bukan anak PAUD lagi, bukan anak playgroup lagi, bukan anak TK lagi, bukan anak MI lagi. Kita sudah berada di fase SMP, SMA, Ma'had Ali, dan senior-senior nèka. Èngghi. È pondhuk nèka, bhindhârâ, nèka ajang pendewasaan. Ngator kaulâ, membentuk kaulâ nèka, membentuk karakter-karakter dewasa. Ma' ollè dhâggi' bilâ pon bâdâ neng è tengah-tengah masyarakat, kaulâ nèka sedikitnya bisa mengatasi, bisa menghadapi masalah-masalah sè menimpa kaulâ bân sampèyan. Utamanya mangkèn pabhâjheng kaulâ bân sampèyan è dâlem ajhâr. Karena napa? Karena kesemuanya nèka bisa dihadapi, bisa dicarikan solusinya dengan adanya ilmu. Dhâddhi ajhâr ghi pabhâjheng. Sè ta' pernah mangkèn ghi papernah. Tinggal ghâllu jhâ' kaènga'è sè bâdâ è compo'na, dhâggi' bilâ palèmanan pagghun atemmo polè bân bur-lèburânna. Napa bur-lèburânna ampèyan? Palèng tidak ampèyan andi' HP, èngghi? Andi', Pak, andi' HP. Ampèyan jhâ' sampè' dirusak masa depannya oleh mereka yang memang tidak bertanggung jawab terhadap masa depanna kaulâ bân ampèyan. Indonesia nèka, bhindhârâ, èbom ta' meddhâs. Meriam Bellina ora, napa? Èbom ngangghuy meriam, bânnè meriam Bellina, bhindhârâ, naudzubillah. Nèka ta' meddhâs. Èocolè bom dhâddhi katès, bhindhârâ. Maka cara mereka, musuh-musuh orang di luar Indonesia nèka, nèka menyerang kita dengan budayanya. Budayana kaulâ mangkèn èserrang, pon. Sè biyasana marè maghrib mangkèn maca Yasin. Bilâ Jum'at khususon dâ' ka para arwah, mangkèn ngodi'i remot, pon. Mangkèn aobâ ka TV. Sè biyasana khususon dâ' ka Kanjeng Nabi, aobâ khususon dâ' ka Kanjeng Rasul, bhindhârâ. Bâdâ kan è TV, èngghi? Èngghi. Biyasana malem Jum'at nèka rammè kalabân sholawatan, mangkèn marèna Isya rammè kalabân TikTokan, bhindhârâ. Sè biyasana molodhân nèka, molodhân bânnya' orèng maca sholawat, bânnya' orèng pangajiân, mangkèn laèn. Sampèyan sibuk dengan chatan dan WA-an dan Facebookan, bhindhârâ. Èngghi nèka, pon, kaulâ bân sampèyan sadar atau tidak, kaulâ mangkèn sudah diserang dengan pengaruh westernisasi budaya Barat. Mangkana, kaulâ bân sampèyan nèka santrè harus jeli, harus bisa memfilter diri, harus bisa memilih dan memilah mana yang terbaik buat kaulâ, buat masa depanna kaulâ bân sampèyan. Nèka santrè, bhindhârâ. Oke? Ini langsung, enten, napa HP ghânèka jhubâ', Kè? Enten, pasèra ngoca' jhubâ'? Jhâ' kaulâ neggu' jhughân HP, mana nèka Samsung A31. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Ambil yang baik dan buanglah yang jelek-jelek. Sekiranya nèka bisa merubah, merusak dâ' ka pèkkèranna kaulâ, ma toron è dâlem semangatta ajhârrâ kaulâ bân sampèyan, jhâ' langsung kalonè sè anyama HP nèka. Sampèyan mangkèn masa fasenya sampèyan nèka fase belajar. Ajhâr ghâllu, bhindhârâ. Eh, bhindhârâ. Ajhâr. Jangan diperdaya, jangan ditipu oleh budaya Barat dengan PUBG-nya, dengan MLM-nya, dengan Mobile Legend-nya. Jangan sampai terperdaya. Karena ghânèka merupakan racun bagi masa depanna kaulâ bân sampèyan. Mon kaulâ berani bisa mengalahkan hal-hal ghânèka, insyaallah masa depan sampèyan bhâkal cerah. Amin, Allahumma amin. Sedikit lagi. Iqra'u, maca sampèyan. Al-Qur'ana, dâ' ka Al-Qur'an. Fa innahu, maka saongghuna Al-Qur'an, ya'ti, panèka bhâkal dâteng otabâna bhâkal tekka ponapa Al-Qur'an, yaumal qiyamati, lagghu' è arè kèyamat, syafi'an, syafi'an hale sè nolongè. Dhâddhi Al-Qur'an nèka paghi' di saat kaulâ bân sampèyan nèka posang è dâlem hisab amal, è dâlem tèmbhângan amal, maka Al-Qur'an anèka akan menjelma menjadi satu makhluk yang akan menolong empèyan. Empèyan onèng bilân carètana? Carèta sakejjhâ' ghi. È bulân powasa bâdâ orèng mèskèn. Bâdâ orèng mèskèn. Sè la mèskèn katamoyan, katamoyan para' buka. Akhirnya karena si mèskèn nèka teppa' ka orèng baik, orèng sè loman, lendhâ'ân, artèna napa sè bâdâ neng è dâlem romana nèka parèngngaghi, kaangghuy dibuat untuk berbuka. Napa sè parèngngaghi? Apen. Apen. Apen pèra' sèttong sè parèngngaghi moso aèng potè. Bânnè aèng ghulâ, ten. Napa polè korma, napa polè susu, napa polè Extra Joss, napa polè Joshua, enten. Aèng potè moso apen. Pon nyamana manossa dalam perjalanannya, hari demi hari, bulan demi bulan, orèng sè mèskèn nèka sè ghellâ' sè arebbhâ apen ka orèng sè apowasa rowa, nèka pas matè. Bilâ pon matè, seakan-akan nèka, napa? Èkamèmpè. Bânnè seakan-akan, èkamèmpè sareng tatangghâna. Èkamèmpè sareng tatangghâna, iyâ kadhiyâ nèka kèyamat ampon tèbâ. Kèyamat tèbâ, orèng nèka pagghun bâdâ kajhubâ'ânna, kan? Walaupun ghellâ' pon bhâghus, arebbhâ apen, tapè kan pagghun bâdâ kajhubâ'ânna. Nyamana manossa mahallul khata' wan nisyan, ta' bisa nyèmpang sala bân loppa. Seakan-akan orèng ghellâ' sè mèskèn rowa divonis untuk maso' dâ' ka naraka. Bilâ èvonis maso' ka naraka, dâpa' pon ka pintu gerbang neng è naraka, temmo bâdâ sè ngandheng. Napa sè ngandheng? Èandheng kalabân apen, pinter. Artèna napa? Sekelas apen nèka bisa ngandheng dâ' ka kaulâ bân sampèyan dâri maso' naraka. Napa polè sè laèn? Nèka sakellas apen, bân. Napa polè dhâggi' sampèyan asodako otabâna ari'-berri' sesuatu yang lain yang lebih berharga. Nèka Al-Qur'an napa-napa polè. Al-Qur'an nèka ta' bisa èorop kalabân apen, enga'. Sampèyan lebur maca Al-Qur'an sèyang malem, hatam misalkan. Dâlem sabulânna hatam. Dâlem sabulân hatam, sabulân hatam. Insyaallah bânnè pèra' ngaddheng neng è labâng ghânèka. Ghânèka sè bhâkal dhâddhi kendaraan sampèyan nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Syafi'an hali sè nolongè li ashabihi dâ' ka pan-bârâmpan orèng sè maos Al-Qur'an. Semoga dengan bâdâna kaulâ bisa maca Al-Qur'an, onèng dâ' ka èlmo-èlmona Al-Qur'an, onèng dâ' ka ma'na-ma'na otabâna rahasia dalam Al-Qur'an, bân bisa ngamallaghi dâ' ka Al-Qur'an, nèka bisa menjadi penolong bagi kaulâ neng è dhunnya, kong-langkong lagghu' neng è akhirat. Amin, Allahumma amin. Sedikit, mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.